ሰላም, I am Mesfin. Welcome to Reading Tigrinya Lessons, Lesson 7. In Lesson 6, we have learned the two letters ረ and ፈ. ረ, ፈ. ረ, ሩ, ሪ, ራ, ሬ, ር, ሮ። ፈ, ፉ, ፊ, ፋ, ፌ, ፍ, ፎ። In the lessons 7 and 8, we will learn the rounded edge letters. This group consists of six letters. First, in this lesson 7, we will learn two letters, መ and ወ. In lesson 8, we will work out remaining four letters. To understand better how we put the signs to the two letters መ and ወ, we will call the two round edges left and right circle. Left circle, right circle. መ, ሙ, ሚ, ማ, ሜ, ም, ሞ። ወ, ዉ, ዊ, ዋ, ዌ, ው, ዎ። Now let us see how we will put the signs to these two letters. መ, to the first row we do not add any sign. ሙ, we add a line on the middle of the right circle. ሙ. ሚ, we add a vertical line and a horizontal line to the right circle. ሚ. ማ, we add a vertical line to the right circle. ማ. ሜ, we add a vertical line and a circle to the right side. ሜ. ም, we add an inclined line to the left circle. ም. ሞ, we add a vertical line to the left circle. ሞ. ወ, to the first row we do not add any sign. ዉ, we add a line at the bottom of the right circle. ዉ. ዊ, we add a vertical line and a horizontal line in between the two circles. ዊ. ዋ, we add a vertical line in between the two circles. ዋ. ዌ, we add a vertical line and a circle in the middle of the letter. ዌ. ው, we add a line on the middle of the right circle. ው. ዎ, we add an inclined line in between the two circles. ዎ. Please notice the difference between ው and ዉ. Many people make a mistake here at this point. ዉ, ው. መ, ሙ, ሚ, ማ, ሜ, ም, ሞ። ወ, ዉ, ዊ, ዋ, ዌ, ው, ዎ። መ, ሙ, ሚ, ማ, ሜ, ም, ሞ። ወ, ዉ, ዊ, ዋ, ዌ, ው, ዎ። In the lesson 6, we have learned how we spell words in Tigrinya. ኣዘራዝራ ፊደላት። መ ግእዝ፣ ሙ ካልእ፣ ሚ ሳልስ፣ ማ ራብዕ፣ ሜ ሓምስ፣ ም ሳድስ፣ ሞ ሳብዕ። ወ ግእዝ፣ ዉ ካልእ፣ ዊ ሳልስ፣ ዋ ራብዕ፣ ዌ ሓምስ፣ ው ሳድስ፣ ዎ ሳብዕ። Let us see the similarity pronunciation with the English words. መ, like Mary. ሙ, like moon. ሚ, like milk. ማ, like market. ሜ, like makeup. ም and ሞ, like mosque. ወ, like well. ዉ, like wood. ዊ, like window. ዋ, like water. ዌ, like wave. ው and wo like world. መ፣ ሙ፣ ሚ፣ ማ፣ ሜ፣ ም፣ ሞ፣ ወ፣ ው፣ ዊ፣ ዋ፣ ዌ፣ ው፣ ዎ። Here we have a full sentence we can already read. ኣስመራ ዋና ከተማ ናይ ኤርትራ እያ። ኣስመራ ዋና ከተማ ናይ ኤርትራ እያ። Asmara is the capital city of Eritrea. Here we have some words which begin with those letters. መ መርከብ፣ ወ ወርሒ፣ ዓ ዓሳ፣ ጸ ጸሓይ፣ ሃ ሃመማ። ሰ። In modern Tigrinya alphabets, ጸ and ሰ are not so much used. We find the two letters in some Ge'ez sacral books. ናይ ቃላት ንባብ። ስም፣ ስም፣ ሽም፣ ሽም፣ ሙዝ፣ ሙዝ፣ ሜስ፣ ሜስ፣ ማይ፣ ማይ፣ መሪር፣ መሪር፣ ሙቐት፣ ሙቐት፣ መስኮት፣ መስኮት፣ መርከብ፣ መርከብ፣ መስትያት፣ መስትያት፣ ሚእቲ፣ ሚእቲ፣ ሚዛን፣ ሚዛን፣ ለሚን፣ ለሚን፣ ትርጉም፣ ትርጉም፣ ኣስመራ፣ ኣስመራ፣ መሬት፣ መሬት፣ ከተማ፣ ከተማ፣ የማን፣ የማን፣ ከመይ፣ ከመይ፣ ሚኒባስ፣ ሚኒባስ፣ መኾስተር፣ መኾስተር፣ መርመራ፣ መርመራ፣ ሙዚቃ፣ ሙዚቃ፣ ማንካ፣ ማንካ፣ ገመል፣ ገመል፣ መርፍእ፣ መርፍእ፣ መግቢ፣ መግቢ፣ መንከሽከሽ፣ መንከሽከሽ። ስም፣ ሽም፣ ሙዝ፣ ሜስ፣ ማይ፣ መሪር፣ ሙቐት፣ መስኮት፣ መርከብ፣ መስትያት፣ ሚእቲ፣ ሚዛን፣ ለሚን፣ ትርጉም፣ ኣስመራ፣ መሬት፣ ከተማ፣ የማን፣ ከመይ፣ ሚኒባስ፣ መኾስተር፣ መርመራ፣ ሙዚቃ፣ ማንካ፣ ገመል፣ መርፍእ፣ መግቢ፣ መንከሽከሽ። ነብስ ወከፍ፣ ነብስ ወከፍ፣ ተዋስኦ፣ ተዋስኦ፣ ቡናዊ፣ ቡናዊ፣ ፈውሲ፣ ፈውሲ፣ ውርሻ፣ ውርሻ፣ ወራሲ፣ ወራሲ፣ ዋልታ፣ ዋልታ፣ ወረቐት፣ ወረቐት፣ እወ፣ እወ፣ ወርቂ፣ ወርቂ፣ ወይኒ፣ ወይኒ፣ ወይዘሮ፣ ወይዘሮ፣ ወይዘሪት፣ ወይዘሪት፣ ዋና፣ ዋና፣ ዋና ከተማ፣ ዋና ከተማ፣ ሰዋስው፣ ሰዋስው፣ ኤርትራዊ፣ ኤርትራዊ። ኤርትራዊት፣ ኤርትራዊት። ኣለዎ፣ ኣለዎ። ኣለዋ፣ ኣለዋ። ውግእ፣ ውግእ። ካውሎ፣ ካውሎ። ምዝዋር፣ ምዝዋር። ምዝዋር፣ ምዝዋር። መዘወሪ፣ መዘወሪ። ኣውቶቡስ፣ ኣውቶቡስ። ሰማያዊ፣ ሰማያዊ። ውቅያኖስ፣ ውቅያኖስ። ነፍሲ ወከፍ ተዋስኦ፣ ቡናዊ፣ ፈውሲ፣ ውርሻ፣ ወራሲ፣ ዋልታ፣ ወረቐት፣ እወ፣ ወርቂ፣ ወይኒ፣ ወይዘሮ፣ ወይዘሪት፣ ዋና፣ ዋና ከተማ፣ ሰዋስው፣ ኤርትራዊ፣ ኤርትራዊት፣ ኣለዎ፣ ኣለዋ፣ ውግእ፣ ካውሎ፣ ምዝዋር፣ ምዝዋር፣ መዘወሪ፣ ኣውቶቡስ፣ ሰማያዊ፣ ውቅያኖስ። መንከሽከሽ፣ ሜስ፣ ዋልታ፣ ሚዛን፣ መሶብ፣ ሚኒባስ። Here we have personal pronouns in Tigrinya. ኣካላዊ ክንዲ ስም። ኣነ፣ ንስኻ፣ ንስኺ፣ ንሱ፣ ንሳ፣ ንሕና፣ ንስኻትኩም፣ ንስኻትክን፣ ንሳቶም፣ ንሳተን። And here are the courtesy pronouns. ንስኹም፣ ንስኽን፣ ንሶም፣ ንሰን። ኣነ፣ I። ንስኻ፣ you፣ masculine። ንስኺ፣ you፣ feminine። ንሱ፣ he፣ ንሳ፣ she፣ ንሕና፣ we፣ ንስኻትኩም፣ you፣ masculine plural፣ ንስኻትክን፣ you፣ feminine plural፣ ንሳቶም፣ they፣ masculine፣ ንሳተን፣ they፣ feminine፣ ንስኹም፣ you፣ male or masculine፣ ንስኽን፣ you፣ female or feminine፣ ንሶም፣ he፣ ንሰን፣ she። Courtesy or polite form። ኣነ፣ ንስኻ፣ ንስኺ፣ ንሱ፣ ንሳ፣ ንሕና፣ ንስኻትኩም፣ ንስኻትክን፣ ንሳቶም፣ ንሳተን፣ ንስኹም፣ ንስኽን፣ ንሶም፣ ንሰን። Here in this attachment, we have a conversation between two persons about to get to know someone. ሌላን ምፍላጥን። ሰላም፣ ኣነ ሳሙኤል እበሃል። ሰላም፣ ኣነ ድማ ብርሃነ እበሃል። ከመይ ኣለኻ ሳሙኤል? ይመስገን፣ ጽቡቕ ኣለኹ። ንስኻኸ ከመይ ኣለኻ? ይመስገን፣ ኣነ እውን ጽቡቕ ኣለኹ። ሰላም፣ ኣነ ሶፊያ እበሃል። ሰላም፣ ኣነ ድማ ኣልማዝ እበሃል። ከመይ ኣለኺ ኣልማዝ? ይመስገን፣ ጽቡቕ ኣለኹ። ንስኺኸ ከመይ ኣለኺ? ይመስገን፣ ኣነ እውን ጽቡቕ ኣለኹ። Masculine for courtesy form። ሰላም፣ ከመይ ትውዕሉ? ኣነ ሳሙኤል እበሃል። ሰላም ሳሙኤል፣ ኣነ ድማ ዩሱፍ እበሃል። ከመይ ኣለኹም ኣቶ ዩሱፍ? ይመስገን፣ ጽቡቕ ኣለኹ። ንስኻኸ ከመይ ኣለኻ? ይመስገን፣ ኣነ እውን ጽቡቕ ኣለኹ። ሰላም፣ ከመይ ትውዕላ? ኣነ ሶፍያ ይበሃል። ሰላም ሶፍያ፣ ኣነ ድማ ኣምለሰት ይበሃል። ከመይ ኣለኽን ወይዘሮ ኣምለሰት? ይመስገን፣ ጽቡቕ ኣለኹ። ንስኺኸ ከመይ ኣለኺ? ይመስገን፣ ኣነ እውን ጽቡቕ ኣለኹ። Here is a picture to show us which person says which sentence. Sophia and Almaz. ሰላም፣ ኣነ ሶፊያ እበሃል። ሰላም፣ ኣነ ድማ ኣልማዝ ይበሃል። ከመይ ኣለኺ ኣልማዝ? ይመስገን፣ ጽቡቕ ኣለኹ። ንስኺኸ ከመይ ኣለኺ? ይመስገን፣ ኣነ እውን ጽቡቕ ኣለኹ። ሰላም፣ ከመይ ኣለኻ? ከመይ ኣለኺ? ከመይ ኣለኹም? ከመይ ኣለኽን? Until this point, we have learned the letters ቤ፣ ሴ፣ ሼ፣ ዜ፣ ኬ፣ ኼ፣ ሌ፣ ኣ፣ ጌ፣ ኔ፣ ኜ፣ ቴ፣ ቼ፣ ቄ፣ ቐ፣ ዬ፣ ሃ፣ ፔ፣ ሬ፣ ፌ፣ ሜ፣ ወ። And those are the handwritten letters. ሬ፣ ሩ፣ ሪ፣ ራ፣ ሬ፣ ር፣ ሮ። ፌ፣ ፉ፣ ፊ፣ ፋ፣ ፌ፣ ፍ፣ ፎ። ሜ፣ ሙ፣ ሚ፣ ማ፣ ሜ፣ ም፣ ሞ። ወ፣ ዉ፣ ዊ፣ ዋ፣ ዌ፣ ው፣ ዎ። Thank you for watching. Subscribe to be updated with the lessons.